Mw'ishirahamwe PARCEM twashatse kugira ico dushikiriza kuko ikibazo c'inzara ari ikibazo nkoramutima mu buzima bw'abantu no mu buzima bw'igihugu, cane cane aha mu Burundi. Hariho gufungura nabi kw'abana, ntimurabizi? Mwigeze kumushikiranganje, ahora n'umushikiranganji wa mbere, karavuga ngo hari abana bangana gutya bacererwa gukura kubera gufungura nabi muri igihugu c'iwacu. Abana bafungura bagwara. Ugasanga no mu bwenge, capacité cognitive mu bwenge, kwiga kibaye ikibazo. Ugasanga mu ma internats ingene abana bafungura ni ikibazo, aba universitaire ugasanga ni ikibazo. Barashatse ko hari aba privés boza gufata irya restaurant de l'université, mugabo kubera ibibazo n'ibiciro by'ibifungurwa urabona ntawagiye. Hokorwa iki none? Twofatira ku bintu 10, ndabivuge ndabica ku masoko. Ubwa mbere, ikintu ca mbere gituma umwimbu wiyongera mu gihugu ni isi. Isi niyo facteur de niyo ya mbere. None isi yose gute? Ubwa mbere ho, gushika uno munsi itongo ririmwa n'umuryango mu Burundi ubu usanga ari igice inusu y'ihegitari, amuwaye inusu y'ihegitari, aho na 30% y'imiryango mu Burundi badafise aho barima. None uravye ingene Abarundi bariko barubaka, tutagize vya bindi vya villagisation vy'ibigwati kugira amasi aboneke, communautarisation yo kugira aharimwe haboneke, tudegaje, hakaba ico bita cartographie, amasi arimwe nayo tuyakingire gute? Ibisagara vyongera gute? Kubaka kujya kwa usanga amagufa aduga, abantu kugira basigaze ikibanza. Iyi si ingana gutya mu Burundi muri kazoza izoba ingana gutya? Ikindi kabiri, twokomeza gestion y'amazi, kuvomera amazi y'imvura tujana gute? Aduha yishinge kuduha inkukura canke akwiye kudutuma no muci tuvomera canke na hehe? Système d'irrigation moderne abantu mu bihugu byose birayikora. Ha mu biyaya kumva ngo amazi y'umuceri yabuze canke hirya no hino, hatwoja twongereze umwimbu w'umuceri, imbo imoso amazi biba ngo urugaragwa mu Kirundo ntibikunda ko amazi dufise arenzeko. Ica gatatu ni bita intrant igikoresho, imyavu, imbuto zirobanuye. Iyo ubwo burimyi wo kwimbura udafise udatanga umwavu ukwiye kandi ujanye n'amasuki n'ico ukeneye, ico bita qualité, n'imbuto zirobanuye, n'imiti yo gupompa rimwe rimwe ubukoko canke n'ingwara, uwo mwimbu woronka. Igikurikira cokorerwako nibijanye no guteza imbere ubuhinga na mécanisation. None ko baratukibigisha ka gasuka gusa ku myaka n'imyaka, ntibikunda. Hategeza kuba ico bita mécanisation, kuzana uburyo bwo kurima, ibikoresho, haba mu barimyi bo muhira, famille muri famille, haba no bariko barakora mu biyaya bikomeye canke amakoperative, n'iki vy'amatracteur, ni ibintu vyinshi biza gushigikirwa, kuko uburimyi iyo budafise mécanisation, budafise ibikoresho vya none bibushigikira, usanga ari igikorwa gitera umuruho, gitwara umwanya muremure, ugasanga n'uriko aragikora umengo ntiyunguka, ukamengo baguma bakenye kubera rendement iba ntoyi. Ica gatanu ari bijanye no kwigisha abarimyi nyene bo abarimyi apana kuvuga ngo umurimyi wese, abarimyi nyabarimyi bakorana n'ubuhinga bukomeye. Ibi vy'uko umuntu wese yumva ngo ni umurimyi, ahandi abarimyi baraba aba farmers, abantu b'abarimyi nyene. Ibi yego turavuga tuti hari agriculture familiale no kuba mu muryango. Baravuga tuti mu Burundi hariho hafi imiliyoni 2, 1.5 miliyoni gushika miliyoni 2 y'imiryango irima, mugabo ugatwa ubusi buto buto kandi kenye. Harakwiye rero kuza haraba babarimyi nabo baronka amatongo akwiye. Ntiwoza kuvuga ngo ukora uburimyi bukomeye kw'inusu y'hegitari. Ica gatandatu ni ubushakashatsi. Nta gihugu ushobora kugira uburimyi bukomeye mwo ata bushakashatsi bukomeye, mu gihe ciyemeje ko ico gisata arico ca mbere gitanga uburyo. Za ISABU, uburyo zironka ISABU, gushiraho za laboratoire zikomeye nko mu bindi bihugu, gufasha n'ibindi bihugu mu by'ubushakashatsi, abahinga bakigishwa, baja kurahura ubwenge hanze, bakaza kugira des ingénieurs baminuje mu bintu by'uburimyi. Indwi, ibi by'uburyo, hariho uburyo buriho tutabagira bafashwa abarimyi. Kuronka udu crédits muri banque, assurance agricole, prêt à taux bonifié. Apana uvuga ngo leta ngo bahaye amahera, ngo kugira ngo ntari kitanga amahera y'amapolisi yo kuja guhabwa abantu gutyo. Nibi byo gufasha abantu bakagira crédit, garantie zikaboneka, assurance ikaboneka, bagashigirwa, abantu bashaka gutangura uburimyi mbwa bavyumva ko babifitiye ubuhinga, ari aba jeunes agriculteurs bafise uburambe muri ivyo bavyigiye, bakabahereza amasi ngaho bagakoresha bagatangura. Barabikoze muri Uganda cyane, birakora ibitangaza. Icumunani ni ukuvuga ingene batunganya umwimbu wamaze kuronka. Umwimbu wamaze kuronkwa, yuko kubera avuga ati ni ukwivura ubukene no kuwushora. Kuwushora rero, ubwa mbere ifo kwamera ico kintu ngira mu Gifaransa ngo fluidité du commerce, ni ukuvuga aya mabarabara y'imigenderanire hagati mu mitumba. Niki ni ikintu gikomeye ku désenclaver ibintu by'igitoro vyose. Birabuze ingene abantu bahanahana ibidandazwa. Leta igeza kuvyumva ingene amakara, ingene ibidandazwa biva hariya bigasubira n'ahandi. Hajya bariko baravuga tuti ivyo by'igitoro byose bije n'ibintu bitoregwa inyishu, umuti. Birabuza neza ingene wa mwimbu post-récolte ugenda, ugasanga n'ibiciro biriko biduga, atari uguhemba neza umunyagihugu yarimye, bivuye kuri ibi bintu vya transport. Kumenya ingene umwimbu wiwe wabaye mwinshi udaca uba impfagusa, ukabikwa nabi, ukabora, ukononekara. Turamenye bavuga ibintu by'uko umwimbu wabaye mu Burundi uca ucika ingorane, mugabo bukeye ugaca usanga inzara igarutse kwako. Bahora bivuga ku bijumbu kera ngo vyaje bagasesa bakagira gute, mugabo bukeye inzara igaca isubiritse. Hanyuma leta nayo kugira nayo ize irakora neza, niyishira en concurrence n'abandi, ishira en concurrence, hayanwa n'abandi, nawe uca ukora neza. Niba bagushima amaserivisi yawe, bazokuzanira, kuko uzoba nawe uriko urakora, uzoba uri kurahanwa n'abandi, ati reka nanjye nkore abanyagihugu banshime. Statistique ni ikindi kintu gikomeye fiable muri investissement y'ikintu ushobora kugira. Udafite statistique, urumva Uburundi bwimbura ibingana gute, dukeneye ibiribwa bingana gute? Barashobora kuza ngo umwimbu ngo warabaye mwinshi. Barigeze kwivuga ejo bundi ngo umwimbu wabaye ikirenga, umushikiranganji akavyemeza, ahubwo bagasanga ahubwo turi inyuma. Hamwe batiza bemera ko bashobora no kubigurira hanze ibidandazwa bimwe, ibiribwa bimwe. L'offre alimentaire ni ikintu gikomeye. Ubuza ati umuceri, ibitoki, ibijumbu, zirya ndya zose zikenewe, quantité ikenewe ku Barundi niyi. Statistique ubwiriza ko ubuyizi neza, ni statistique. Ugashoka tuti none twimbura ibingana gute, tubuze ibingana gute, biri fiable, ibi tubikure. Hanyuma nahereza ko nintuze capacité institutionnelle et gestion des projets. Yemwe yemwe, l'institution, capacité institutionnelle ni ikintu, ni ukuvuga uburongozi bwo mu bushikiranganji bujejwe ico kintu. Iyo budget niyaza igakoreshwa nabi kubera mu bushikiranganji bategura ibintu nabi canke amahera akanyuruzwa, ntacyo tuzoshika. Gouvernance institutionnelle yo mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi, iyo idakosowe ngo ikomere, nta kintu na kimwe gishobora gushika. None amahera ko anyuza mu nzira, ayo masoko atangwa ko ashobora kuzana ibintu bidakomeye, ugasanga hageze kuzana imbuto zirobanuye, abantu bose bigize ngo dukora imbuto, umuntu wese ngo nshorera imbuto, haza imbuto, wazana imbuto zidakomeye, ngo wanguha ngo zizanye n'umuntu akomeye.